Jest, działa. Witam youtuberzy. To jest, jak można się kapnąć, to jestem ja, Mikołaj z paluszkiem. To jest gra Evolve, w której poluje się na potwory, albo potworem poluje się na ludzi. I ja teraz pokażę, jak poluje się na potwora. Ludziem. Wąsaczem. Takim trochę wilusiem. Tutaj Kraken. Znany również jako pis do gęby. Chociaż w życiu nie widziałem takiej pizdy. Bo generalnie, jak wiadomo, pizda to głównie nad głową. Że zacytuję wieszcza. Pizda nad głową. Pizda nad głową. Kręć dupą swoją. No, it's itching private place. Oh, I get it. Your ass itches, right, mate? No i teraz niech potwór przygotuje się na tężne szmary. Łodymie, nie od Klary. Jak już poruszyliśmy na czacie temat, bo audycja jest w tym momencie na żywo, nie wiadomo w sumie, co się stało z tą grą, że jak to się godo nie chyciła. Że jest ładna, że założenia są bardzo zacne, ale generalnie no coś nie podbiła ona serc niewieścich, ani serc chłopięcych, ani w ogóle żadnych serc ona nie podbiła za bardzo. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Gra wygląda ładnie, działa, w sumie nie miałem z nią większych problemów już w dniu premiery, a ta premiera była jakiś czas temu. Także no nie wiem w sumie, nie wiem. HGW. Szczęść Boże, Kleof. Zwróćmy uwagę tutaj na nieprzeciętne formacje skalne. Dobra, ja tu rozłożę ten pierdzimąg. Tam jest. I no teraz nie mogę go zawrzeć, bo... No właśnie, to jest jakoś tak, że to się gra i to jest spoko, ale człowiek przegra 2 mecze, 3 i już tak... Nie wiem, kurde, bardzo ciężko powiedzieć w sumie. O co tu chodzi, że tu coś jest nie tak? No bo tak w zasadzie na pierwszy rzut oka, jak się gra, wszystko jest bardzo fajne. Może za monotonne, może za mało trybów. Bardzo wolno się leveluje w ogóle też. I potwór ma generalnie na początku, jak się nie opanuje świetnie potwora, to się nim nie ugra. Brakuje tego czegoś, no właśnie. Ale tak... Żaden nie wie, o co łazi. Jak nie idzie powiedzieć, o co chodzi. Nie jest ta gra jakaś niegrywalna, nie wiem, zabugowana. Ta gra jest strasznie... W jakiejś recenzji to było wypunktowane, że ta gra jest bardzo nieprzyjazna graczowi. W sensie ona jest po prostu strasznie trudna na początku, szczególnie z perspektywy potwora. Nie wiem. Jest! Zawierom. Chyciło? Chyciło. O, tak, stusie. A jak się hajało z dupi, to na fol. Cię chyca za róż. Nie idzie go
Dobra, domy rada, domy rada. Markov requires aid. Domy rada! Hyca go! Nie hyca go. Ale ciulejcie mu, no! Nie. Ty mu jo. I am invincible. Healuj. Highwan jest. Bebok. Little advantage Paroński. for everyone. Tutaj trzeba, właśnie, tu się zajebiście gra, jak się ma swoją ekipę, nie? Zgraną. Bo z obcymi czasem jest lipa. Ale jak widać, ja tutaj gram z obcymi i też idzie. Graficznie gra jest naprawdę bardzo urodziwa, potwory ładne. Nie wiem w zasadzie, dlaczego tak. Weźmiemy sobie buffa. Bullets poison the monster. Tak, ale tu jest coś takiego jak kampania, taka jakby taki skirmish, że przechodzisz z mapy na mapę i to co zrobisz w jednej mapie ma wpływ na następną mapę. Także to też nie jest tak, że to jest takie bez sensu jakieś. Ale w sumie nie ma tu takiego jakby tła, nie? Bo tutaj czemu oni, znaczy ja nie ogarniam. Czemu te potwory tu są? Co ci ludzie tu robią w ogóle? Regen field. Way better than the med gun. Nie wiem. Jakoś tego nie wyłapałem. Out. Back to normal. Ło! Drzewo się łobaliło. Healing field ready. I see our enemy. Nie idzie go zawrzeć. Teraz. Nie pitnął. Haha! Nothing can stop Markov. Ora, po nim będzie. No more shield! Medic! You earn your pay! Bagger up! Yeah! You're not to blame for invading the wrong planet. Evac! Wygrali my. Nie czytałem o nowym DLC do BFA, co tam? No, CS też w sumie nie ma, nie? Że tam się jakaś bomba, coś, ale nie widzimy na przykład kogo uratowaliśmy, ile istnień ludzkich dzięki naszym poczynaniom odważnym zostało uratowanych i w ogóle. Plum, plum. Spoko poszło, można pograć. Jajo za trapera. To jest coś do jacków gmochów. Domorosłych. Tryb nocny szmery bajery, a to trzeba będzie sprawdzić. A kiedy on będzie? O! Broken Hill Foundry. Nie znam tej mapy. Wygląda bardzo miejsko. Co mi do tej gry absolutnie nie pasuje. Ciekawe. No faktycznie. Też jestem zdziwiony. Dobranoc, frup, patrz tam jako.
Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje. No tak, Skamati, to może być to, że nastawiona na współpracę, a po drugie jeden gościu. No i trzeba przyznać tutaj generalnie, że ten potwór ma przesrane. Ma przesrane, ludzie mają przewagę. Odgórnie. Tak, ja to widzę. Chyba, że jest jakiś tam super mocny, bo różne są, nie? On tu ma jakiegoś Goliata. Zobaczymy. No to też zależy od rodzaju potwora, nie? Ale generalnie... Troszkę imba. Ah, yes, the girl who brings speed. That is me, and healing, and fire. No, Fire niebo and zaiste light. goreje. Good Dzisiaj combination. gorało. I apologize in advance if I accidentally hit you with a napalm grenade. Do not Zagorało. apologize, I barely noticed. Gorzej nam Well, się in that case, I'll stało. just torch you whenever I feel like it. Do not do that. Nope, too late. Torching you. Czekaj, a to jest jakoś gruba. Ej, to wygląda jak... Wygląda jak z Bordera trochę, nie? Coś takiego tutaj... Cześć, Keks, witaj. Acceleration! Woo! Ja tu widzę coś takiego borderlandsowego. Ej, no to jest normalnie Wierchny Śląsk. Tam jest gruba Julka. Tam są góry jakieś, prawdopodobnie Tarnowskie góry. O, tam widzę Rostbark. Tam jest Heidsberg, Schomberg. Fajna mapa, normalnie czuć się idzie poczuć jak doma. Julina prestrukturyzacja. I no to jest wizja z przyszłości, widzicie? Sam lotają te rostki takie... Takie ciulicki. A to wygląda Śląsko Fest. Dobra, Pioręski Hanys, potem sobie obejrzę to. To jest bardzo dobra mapa do Ślązaka grać. To sobie... Ja, to jest... Wow! You're not a predator while we're around, mate. To jest klist! To jest klist, takie klistce po cidrach lotają. Tam zagają. Przy przepompowni. Znaczy przy rozlewni. Okay, adrenal boost is over. Woo, they still haven't gotten the nut. Firing grenade! O, jak to pięknie wygląda. Normalnie tak industrialnie. Coś pięknego. O, ogień, żelazo i stal. Tak myło stali wychowani. W ogóle jak się słyszy z opowieści ludzi, co jeszcze pamiętają jak to wyglądało za Niemca, to ponoć nad grubami, nad hutami, nad werkami, nad miastami to były takie łuny normalnie, takie łuny, że w nocy to było jasno na niebie. Normalnie czerwone łuny nad miastami się unosiły. Teraz to już tego praktycznie nigdzie nie ma, no bo już nic nie funkcjonuje w zasadzie. A to musiało pięknie wyglądać. To jest tak ładnie opisane w takiej książce Szczęśliwy, kto poznał Hrydlaka. To jest książka Janosza. Czyli Horsta Eckerta, jak on się naprawdę nazywał. I tam jest taki, w tej książce siedzi dwóch gości i opowiadają właśnie, że siedzą w nocy i porównują kominy z huty do wulkanów. Że to tak wyglądało w nocy, że one takim ogniem świeciły i taka łuna była. Musiało Healing mieć field's swój all urok. set. Urok, który tylko Ślązak potrafi dostrzec. Witaj, mikser do miksowania. Witam cię na wieczór.
się nie umiemy trafić. Okay, back to normal. Okej. Can't hide forever. Kaj się z fanzolo. O, w ogóle Rosbark też. Kopalnia Rosbark, elektrociepłownia Sząbierki, to wszystko z wielkim smakiem było budowane. Nie tak na odwal. To nie tylko, że funkcjonowało, ale i naprawdę wyglądało... Tam jest. White birth now. Got a tyrant. Ouch, back to normal. Ciulej mu! Już no mnie pitniesz. Throwing rocks. He's throwing rocks, really? Wow. No ciulejcie mu, ale... Hey, we shot all its armor. Yay, team! Pieca go. I'm down. Ciulsko. Pito! Healing field is online. Kurde wele. Dobra, dostał od tego nalotu. Lećcie go, panie. Pani. Cześć, Kubis, witaj. Got some birds in the air. Normalnie jaki się zrobił smog, jak w Krakowie. Właśnie, jutro pojadę do Krakowa, to wam zdam relację, czy tam faktycznie jest taki smog. Dzień. Larger now. Only one step up for the baby. We won't step up. Znaczy, nie wiem, Piroński Hanys, czy Polacy nie mają gustu. Mój dom jest raczej urządzony z gustem. W budownictwie i aglomeracji. Nie, niekoniecznie, to... No, generalnie, znaczy problem jest... Wielki problem widzę w tym, jak jest w Polsce... Jak w Polsce wygląda, jest zarządzana przestrzeń publiczna.
Chodzi mi o to, że na sklepach jest nasrane obrzydliwych reklam. Wszystko po 2 złote, 24 na dobę. Kurwa, używana odzież z Lwowa, praca za jedzenie. I to jest brzydkie, nieestetyczne, nieładne. It scared those birds. Okay, back to normal. Boli oko. Healing field's charged. Nie umiem go chycić. There, kill it! Watch it run! Jest. Launch a grenade! A, nie udało ci się. It's throwing rocks! Kurde. No more armor! We are making progress! Shield is dead. Healing field is ready to go! Can't do this without you, Gara. Run! Gotcha! Whoa! Time to get heavy. Shields low. Czym ja go? Czym ja go? Over here! Healing! Już nie czym ja. Dobra, pięknie, pięknie. Wow. Ja normalnie teraz jak zahipnotyzowany. Nie, zaś ino kuncek będzie. Jo, to dupca, nie. Ugryź go! Bajsta cię za rozwijajka. Jeszcze został jeden hopek. Ja, no jeszcze się daj zabić takim paciulokom. No, to pieroński Hanys, co wrzucił za zdjęcie, to dlatego Polska jeszcze w wielu miejscach wygląda jak Ukraina, Białoruś albo Rosja, no. To po prostu, wyobraźcie sobie jakby te miejsce wyglądało, jakby wydupczyć wszystkie te paskudne banery. Nie wyglądałoby cudownie, bo widać, że architektura jest z okresu wiadomo jakiego, ale wyglądałoby 300 razy lepiej, no. A miała być jakaś taka ustawa, która nie pozwala, która by ograniczała to. No to wygląda ohydnie, strasznie. Take more than that to keep Griffin Halsey down. Guys, I think it evolved again. No to jest rzecz prosta do zrobienia, można by się było tego prosto pozbyć, po prostu to ograniczyć, ale to trzeba się za to wziąć i to jest rzecz ważna, bo to wizualnie bardzo dobrze zrobi. Wiecie jak to czasami jest? W Katowicach są przy placu Skargi piękne kamienice stare, nie? I tam jest piękna kamienica stuletnia i oni całą tą kamienicę zajebią jakimś billboardem reklamującym jakieś buty albo jakieś taśki. Całą kamienicę dosłownie tym zajebią. Okay, back to normal. To jak? Healing field's ready. O jak pięknie. Got some birds in the air. Cloaks up. Prosta sprawa jest taka, że ktoś to wytłumaczył w ten sposób, że na zachodzie Europy nie trzeba aż tak przyciągać uwagi klienta. Bo to nie jest aż takie...
aż w ten sposób pożądane, a w Polsce trzeba klientowi dać po ryju, żeby wszedł do sklepu. Spike set. Ile takich można postawić? Sensor is online. Ej, on tu jest, Kajś. Won Kajś sam jest. W ogóle patrzcie jak ładnie. Mi się to kojarzy z tą polską grą, jak ona się nazywa? Hard Reset. Tam jest. Hyca go. Ah, see? Keeping its distance. Smart. Reklamy jeszcze, nawiązując do tego, co mówi Ecik. Takie reklamy, takie dupne billboardy często służą za zamiana, są zamiast renowacji. Brzydka kamienica, zajebiemy billboardem. No problem. To tak jakoś zaczęło się ciąć. A, łogień! Łogień in the air. Kurde, Field is recharged. niedobrze. Shield juice is running out. Get me back in the bloody fight. Zrobię mu ała. Well, No dobra, nie zrobię. gone. Let's finish this big fella. Don't get cool. Move there, block. Utukli mnie. Time for some pain. No ubijcie go, ubijcie go! Dobre, dobre! A! Tym razem Godzilla, jak to się mówi, musiała się poddać supremacji człowieka. Muszę na moment wsebleć słuchawy. Coś mnie oko boli. Dobra, bardzo chętnie jeszcze jedną sobie rozegram, bo całkiem jest fajnie. Jako trapper. Polubiłem się z tą klasą.
Kiedy dodam inne rodzaje koszulek do pozostałych? Aha. Może dzisiaj po live'ie, ale potem trzeba czekać nawet ileś dzień albo i więcej, aż to tam pozatwierdzają wszystko. Także zawsze to robię, jak dodaję nowy wzór koszulki, bo wtedy i tak trzeba czekać, nie? Nie trzeba czekać 2 razy. Not much difference between us, mate. Except you'll be dead soon. Czemu ja jestem... Co mnie wdupiło za... Bebola? Co sam... Co się dzieje? Co... Co się sam rozdupiło? Nie wiem wciąż. To był bardzo, bardzo szybki szpil. To był tak zwany im Augenblick gespielt. Szkoda, że się nic nie odblokowało. Wolę jednak grać jako człowiek. Czy jak jestem ateistą, to nie jestem prawdziwym ślązokiem? Ja patrzę bardzo podejrzanie na ludzi, którzy piszą ślązokiem. Ja w ogóle nie wiem, co to jest prawdziwy Ślązak. Jakby mnie ktoś zapytał, kto to jest prawdziwy Ślązak, a nie prawdziwy Ślązak, to ja nie wiem w sumie. Znaczy, jak ktoś wdupia rolady z gumiklejzami i z modrą i wodzionkę, to jest bardziej prawdziwy od tego, co nie je? Albo jak ktoś na przykład je żurek, to jest bardziej gorolem od tego, co je żurżyniaty? To są bardzo ciężkie kwestie. Na pewno można się urodzić i wychować na Śląsku i być gorolem. W tym sensie mentalnie i tworzyć atmosferę naokoło siebie, zazwyczaj antyśląską. To jest możliwe. To jest możliwe i nawet w drugim, trzecim pokoleniu. Bo boli mnie oko, ale od czego to? Jo nie chcę za... Czemu jo zaś? Jesku. To oni mnie zdupią sam. Przynajmniej Frostbite'a wezmę. Ja nie wiem, co jest. Far Cry'a 3 z widzami? Nie, nie zagram. Czemu miałbym grać w Far Cry'a 3? W ogóle jak ja nie cierpię takich pytań, że ktoś wyciąga jakąś grę z dupy w ogóle. Jakby to była jakaś gra nowa na topie, okej. Nagle ktoś pyta, czy zagrasz w Far Cry'a? Albo nie wiem. Czy zagrasz ze mną koopa w Mass Effectie? Trójce. Nie! Jak ją zdupią. Widzieliście? Idzie to zmaszkecić. Jakiego jest żadny. Czysty bebok. Czysty bebok, demon z gruby.
Halt! Oda! Czaja się. Kurde, wylądowali. Spróbujemy to zrobić na tak zwany jeden raz. Czyli łozdupić. Łozdupić, hajcnąć. Łazdupili mi armora! Jerzek slow. Nie, potworem to nie udupia nigdy. Znaczy udupia, a nie ugrom. W tym sensie. Szarża! Jak pod samosierrą. Ciulej mu, ciulej mu! No nie wiem. Jak żyć? Coś tam poszło. Charakter mastery to raczej mnie nie dotyczy. Wow, rock throw. Dobra. Dobra, widzowie z tuby. To by było na tyle. Dzięki za uwagę, a to była niedoceniona hipsterska gra. Jedna z ostatnich, najbardziej poszkodowanych gier ostatnich czasów. Evolve. Dzięki za uwagę. Ściuk do wierchu. Arrivederci, Roma, Buenos Aires.